Ahellil 32, Psaume 32. Ahellil n umeyyez sɣur Dawed. D aseɛdi umdan iwumi tettwakkes lmeɛṣiyya-s, win umi yettwasemmeḥ ddnubat-is. D aseɛdi umdan iwumi ur yeḥsib ara Umeɣlal ddnubat-is, win ur nesɛi ara lexdeɛ deg wul-is. Mi akken i ssusmeɣ, iɣsan-iw meččen si nnhati i d-greɣ iḍ kamel. Am yiḍ am wass, afus-ik yettazzal fell-i, adif-iw yekkaw am uɣrar n unebdu. Steɛṛfeɣ s ddnubat-iw, ur ffireɣ ara fell-ak lɣelṭat-iw, nniɣ: Ad d-qirreɣ s lmeɛṣiyat-iw i Umeɣlal, kečč tekkseḍ fell-i taɛkemt n ddnubat-iw. Akka i ilaq ad yeẓẓal uḥeqqi di lweqt n ṭṭiq, ɣas ma kkren-d iḥemmalen imeqqranen, ur tettḥazen ara. D kečč i d amaṣṣar-iw di lweqt n ccedda, tettḥarabeḍ fell-i, tezziḍ-iyi-d s ccnawi n leslak. Ad k-sfehmeɣ, ad k-mleɣ abrid ara tebɛeḍ, ad k-weṣṣiɣ ad sserseɣ tamuɣli-w fell-ak. Ur tettiliḍ ara am uɛewdiw neɣ am userdun ur nefhim, ttarran-asen algam akked ṣṣrima i wakken ur d-ttqerriben ara ɣur-k. Aṭas n cceddat i yettḥazen amcum, ma d win yetteklen ɣef Umeɣlal, nneɛma-s tettẓerrib-as. Ay iḥeqqiyen, ferḥet s Umeɣlal, iẓẓifet s lferḥ, a kenwi merra yetteddun s lewqama.